Ku cari, nggak taunya kamu di sini, Kimi. Kimi, kamu di sini ngapain, Kimi? Hah? Ngapain kamu di sini? Ngumpet ya? Kamu pasti lagi nyari burung. Nah itu burungnya bunyi tinggi ya, bunyi burungnya ya. Dia terbang, Kimi nggak terbang. Jadi dia nggak bisa ya. Kimi ganteng, Kimi. Yuk, balik yuk, mimik cucu yuk. Yuk, yuk, balik yuk Kimi yuk. Maem terus minum cucu, terus bubuk yuk. Yuk. Ih, irungnya abang yuk. Irungnya abang. Kimi, Kimi. Ayo mudun. Balik ya mudun. Yuk gendong yuk. Ayo gendong. Yuk. Halo guys, aku harus balik. Kimi, kamu ngapain di situ Kimi? Hah? Ngapain kamu di situ? Kimi dan Yeyen lagi ngapain itu? Ayo ngopo kowe neng gunung. Kimi makan rumput. Mungkin badannya dia itu kurang sehat ya. Kalau makan rumput kayak gitu biasanya sih kurang fit. Nah itu ada tupai itu Mi, bawah itu Mi. Ayo Yen, tangkap Yen. Ayo Mi, coba nih, tangkap Mi. Itu ada tupai itu. Ngumpet di situ tupainya. Tupainya larinya ngebut ya Yen. Kamu nggak bisa nangkap tupai Yen. Nah Yen, kamu kecil Yen. Kamu larinya nggak ngebut. Tupainya larinya ngebut. Kamu Mi, kamu yang besar Mi. Kejar tupainya Mi. Ayo Mi, ayo cepet. Kimi kan pinter. Oh, popo. Kimi mau kemana? Hah? Mau kemana? Hei, Kimi. Kimi hidungnya luka, itu perbaikannya. Hujan tuh Kimi, jangan di situ Kimi. Nanti kamu masuk angin. Kamu nggak bawa sandal, nanti kamu masuk angin Kimi. Hujan tuh. Sini masuk sini, hujan. Ini kalau dikasih tahu nggak nurut. Bandel gini. Longok yopo. Ayo. Cemplung dengan kalian aku. Kamu kok sudah bangun loh Mi? Koyen belum bangun, kamu sudah bangun. Hah? Iya. Kamu tadi nggak sekolah ya Kimi? Hah? Nggak?